Halo teman-teman, Bapak Ibu, Saudara-saudari, sahabat Gana Terapi. Jumpa kembali dengan saya Gana Suka di channel Gana Terapi Anugerah. Kali ini saya akan membahas seputar herbal yang dapat Anda gunakan atau manfaatkan untuk penyembuhan secara mandiri yang terkait dengan pernapasan, demam panas tinggi, flu, pilek, pusing kepala, dan lain-lainnya. Herbal ini sangat sederhana dan gampang untuk Anda cari. Yang pertama adalah daun sirih merah 3 lembar, jahe merah sejempol Anda iris tipis, serai 1 batang digeprek, kemudian lada 7 biji digeprek juga. Semua bahan tersebut dicuci bersih dengan air matang, kemudian disimpan di wadah yang dapat memuat seukuran 3 gelas air. Nah, kemudian Anda didihkan air seukuran 3 gelas tersebut. Kemudian setelah mendidih, Anda curahkan ke ramuan yang tersedia di wadah tadi. Biarkan sebentar, tutup sampai kira-kira airnya menjadi hangat-hangat beku dan siap untuk diminum. Itu Anda lakukan. Minum 3 kali sehari, yaitu kurang lebih 30 menit sebelum makan pagi, kurang lebih 30 menit sebelum makan siang, dan 30 menit sebelum makan malam. Lakukan itu terus menerus setidaknya 7 hari berturut-turut, atau badan Anda sungguh benar-benar sudah dirasakan pulih. Itulah tips dari saya, semoga bermanfaat. Dan bila mana ada pertanyaan, jangan ragu untuk Anda tanyakan ke handphone saya 0811 5697 897. Tentunya saya harapkan Anda klik like and subscribe, dan jangan lupa sharekan video ini kepada teman, saudara, keluarga Anda di mana saja berada. Siapa tahu saat ini mereka sangat membutuhkan informasi ini. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya.